Vale. Ek. Do. Jen nun moviĝas miaj familianoj. Mi esperas ke ili estos sekuraj ĉi tie. Saluton, edzino. Nu, mi jam parolis sufiĉe, mi volas esplori iomete. Do mi devas... Ho, unue mi devas foki la ministron. Ministrio? Mi ne... mi devas voki ili... iun. Do mi faru tion, mi supozas. Bone, saluton. Mi lernis kion mi devas fari, ĉu mi estas preta por havi farendaĵon? Yes, mi supozas. Ok, mi devas instali... nu, mi supozas ke tio devas esti kameraoj en la dua apartamento, ĉar tie loĝas Jakob Maniszek. Oh, ok, do ili ne klarigas tion poste. Plue. Ok, do mi povas ĉiam aĉeti la kamerojn kiun mi bezonas je la butiko. Do tio devas esti tio. Nur eniru apartamenton se ili ne estas, la loĝanto ne estas tie, kaj estu zorgema. Ok, do mi povas rigardi la tutan domon. Bone, do tiuj estas la tri apartamentoj kiuj ne estas pretaj por enloĝi, sed tiuj tri estas la aliaj tri. Do jen tio estas la dua apartamento kie mi devas instali kameraojn. Jes, mi devas serĉi la apartamenton, instali kameraon kaj akiri datumojn pri tiu Jakob Maniszek. Ok, bone, do mi supozas ke mi devas iri ĉi tien. Ĉu mi povas simple klaki tien? Do kiel mi povas certigi ke Jakob ne estas en sia apartamento? Oh, saluton, Klaus Schimmer. Ok, do apartamento 2 estas nur Jakob. Estas ulo kiel serpento, tre glata, glita. Mi ankoraŭ ne havas informojn aŭ provojn pri li. Do mi ne scias ekzemple ĉu li estas hejme. Ok, do tiu ĵus forlasis la du... mi volis provi ĉu mi povas klaki la pordon, kaj mi pensis eble mi provu por la unua apartamento, ĉar mi ĵus vidis tio devas esti... Jes, Klaus Schimmer eliris, sed estas alia enloĝanto de tiu ĉambro, do mi ne povas esti certe ke Maria ne estas tie. Ho, estas la edzino de la antaŭa posedanto de la domo, mi supozas. Kio estas ĉi tio? Ho, estas aliaj reguloj. Pomoj devas esti detruitaj. Estas kontraŭ la leĝo havi aŭ manĝi ilin. Ok, tio havas sencon. Oni ne devas produkti... ĉu simple estas propagando en Esperanto? Verŝajne ja. Propagandon, kaj tion mi jam legis. Ok, do ĉu mi povas... ok, do se mi klakas la pordon, mi povas simple spekti, frapi la pordon, spekti tra, mi supozas, tra la truo de la ŝlosilo, aŭ uzi ŝlosilon, kaj mi ja havas ŝlosilon, ĉar tion mia estro diris al mi. Do mi spektos en la ĉambron, ĉu estas iu tie. Ŝajnas ke estas neniu tie, do mi provas eniri. Kaj mi devas serĉi la apartamenton, kaj... Ĉu mi povas malfermi la... Ups, ĉu mi povas fermi la pordon? Ups, ve. Ok, mi ne povas... Bone vidi, kion mi faras. Do, eniru, kaj inspektu aferojn. La pordo automate fermas. Deck of cards. Ok, do estas kartoj kaj ĵetkuboj. Ok, do se mi klakas la ruĝan tekston, mi havas pli da informojn. Kaj nun mi scias, ke Jakob ŝatas ŝancoludojn.
Mi volas instali kameraon. Oh, mi ancora ne aĉetis ilin. Ok, mi estas iom. Mi ne. Mi estas tima. Ok, mi simple serĉas kelkan aferon. Mi ne scias ĉu mi povas ilin. Ok, ĉu mi povas kaŝi min? Pro tio estas mia. Ĉu tio estas mia filo? Mi ne certas. Mi volas eliri. Un poco nenio okazas. Ok, do mi devas aĉeti. Ĉu mi havas sufiĉe? Oh jes, mi devas elspezi reputacipoentojn. Kaj mi povas fari tion. Ŝajne tio estas pli bona kamerao kiu vidas pli kaj es pli por tio, sed mi ne povas aĉeti tiun. Estas reparilo kaj estas. Nu, reparilo por elektraj aferoj kaj por mebloj. Ok, do mi simple aĉetu nur unu sufiĉe bona kamerao. Mi supozas, ke tio devas sufiĉi. Neniu eniris, ĉu tamen? Ne. Ok, do mi eniru mem. Kaj mi instalu la kameraon rapide. Jen. Ĉu mi povas kaŝi min se iu. Ok, mi volas traserĉi la librojn kaj poste mi foriras, mi supozas. Estas neniu en tiu. En tie. Mi preskaŭ serĉis tion. Mi nur devas serĉi tiun du aferojn kaj. Do tion mi faros kaj poste mi eliros mi. Kaj mi esperas, ke. Ĉu estas Klaus? Ok, do ŝajne. Estas Mark, ok, bone. Oh, mi povas klaki du foje por kuri. Do ŝajne estas rompita botelo, sed. Oh, fe. Nenio okazas, Jakob. La pordo estas ŝlosita. Do jen, ok, bone. Mi estas. Mi nun povas vidi kion li faras, ĉu ne? Klaus, ĉu vi estas ĉi tie? Ok, do mi devas voki al la ministrejo, mi supozas, ke estas. Ok, mi tute finis mian farendaĵon, do mi nun devas voki por raporti pri tio. Ok, jes, mi devas raporti al la ministrejo. Saluton. Ok, mia unua farendaĵo estis sukceso, kaj mi akiras Vincent dolarojn kaj kvindek reputacipointojn. Eble mi devis aĉeti la malpli bonan kameraon, ĉar. Ok, no. Mi ne plu havas pli multe da poentoj. Ke laŭ niaj fontoj, tio estas mi, Jakob kontraŭas la regulojn de la ŝtato. Do, spionu lin usante la kameraojn. Oh, ok, do laŭ aliaj informoj. Oh, fe, mi nun povas spekti kion li faras dum mi parolas. Ŝajne li estas proksima al tiu eta tablo. Ok, kiam kamerao vidas, ke li faras ion kontraŭleĝan. Oh, la ikono. Ok, do tio estas la ikono de la montrilo pri kio li faras. Mi ne scias, kion tio signifas, sed se estas ruĝa, tio signifas, ke li faras ion kontraŭleĝan. Do kiam tio okazas, mi devas klaki la montrilon por aldoni la pruvaĵon al la dosiero. Al la dosierujo. Bone. Do kiam mi havas. Ho, ve! Tio estas nun. Ĉu mi. Kio estas tio? Oh, li faras drogojn. Tio estas tio. Tio devas esti injektilo. Bone, do ok. Mi jam sukcesis, ĉu ne? Jes, do nun mi devas raporti ilin. Tio estas facila afero. Ok, unue mi devas skribi raporton. Do mi alklakas la pupitron kaj mi elektas la montrilon por tio kaj mi skribas.
Okay, mi scrivas rapporton. A ĉu mi volas? Ne, mi volas scrivi rapporton. Mi sendos al. Oh, ne, okay, yes, mi scrivas pri Jacob, kiu loĝas en la dua apartamento. Kaj estas kontra regulo 6-0-0. Ha de iu dato. Ĉu estas la dato de hodiaŭ? Ok, mi devas kontroli tion. Ok, nun estas la 2 de septembro. Bone. Do mi refaru tion. Jacob, 2 apartamento, 6040, la 2 de septembro. Kaj mi havas pruvon. Tion estas jen. Ok, do se mi faras erarojn pri ĉi tiu raporto, mi akiros mi devas pagi. Jen, la polico alvenas. Ili eniros la duan apartamenton mi. Oh, ne. Ili iros al mi. Venos al mi. Oh, tie, jen estas Jacob. Frapad. Oh, ve. Ja. Ok, bone. Estas... tio sufiĉas, mi supozas. Jen, kiel mi diris antaŭe, estas iom brutala vivo. Brutala ludo, jes. Ankaŭ la vivo povas esti brutala, sed ne nepre. Ok, do bone. Mi supozas, ke nun ni havos novan enloĝanton de ĉi tiu apartamento, kaj espereble la kamerao restos, ĉar tio estos facila por mi. Kaj nun mi volas paroli al mia filo. Jes, patro. Mi volas paroli pri laboro. Mi ne ŝatas vian novan postenon, patro. Via estro estas palafabla. Ĉu vi ŝatas manĝi bonan manĝaĵojn kaj studi ĉe la universitato? Porti novajn vestaĵojn, mi estas iom malafabla mem. Do eble vi enspezos por ni. Ok, mi provos trovi laboron. Mi studos kaj laboros samtempe. Mi esperas. Sed mi malamas la minojn, patro. Mi preferas morti ol labori kiel sklavo. Ok. Ok, mi volas lerni pri tio kio okazis. Kial vi nu, pasas tra la tuta domo, Patrick. Ne estas problemo. Diru al mi kio okazis. Tiu malafabla Malsek, mi pensas ke estis, diris malafablojn al mi. Li decidis, ke mi staras proksima al sia pordo, kaj mi estis nu, mi zoris pri miaj ŝuoj, mi ne scias kiel diri tion. Proksima al la floro. Oh, kaj li diris, ke li dehakos, ne, de pafus mian kapon, se li iam ajn denove vidus min proksima al sia pordo. Ve, tio ne estas afabla. Ne zorgu. Raportos lin kaj zorgos, ke li ne tuŝos vin. Ok, bone, nu. Do kio estas tio pri la minoj? Ĉu vi ŝanĝis vian ideojn pri esti ministro? Verŝajne ne, ĉar
ti estis de anta 2 minutoj. Ne, estas sama kiel antaŭe. Ok. Kaj kio pri novaĵoj? Oh, ve, estas tro, mi ne volas paroli tiom. Ok, bone. Kio okazas ĉi tio? Ĉi tie. Ĉu estas mi filo? Ok. Estas problema. Oh, mi akiris novan mesaĝon. Bone. No hay reguloj, ok, do mi devas atenti pri la pomoj, la propagando, la krimuloj. Ah, oh, ok, do tio simple signifas tio estas la montriloj pri kion faras. Oh, nun tio devas esti reparita ankaŭ. Ok. Ok, pri la montriloj pri la agadoj. Ĉar ĉi tiu estas la montrilo kiun mi vidis antaŭe, kiam tiu estis produktanta drogojn. Oni ne rajtas kanti antaŭ la ministrejo de nu antaŭ la ministrejo, kaj oni ne rajtas legi aŭ posedi libron de Paul Williams. Ok. Mi devas repari la duan apartamenton nun kaj trovi novan loĝanton por ĝi. Bone, mi volas fari tion. Do mi por ripari mi supozas ke mi bezonas ĉi tiujn. Mi ĉiuokaze aĉetos ilin. Kaj mi volas havi kelkajn malbonajn kameraojn. Mi simple aĉetos tri. Eĉ se tio signifas ke mi ne plu havas reputacipointojn. Ne gravas. Ok, do, mi aniru. Oh, ve, tio simple costas Vincent moneroin. Ok, do tio jam estas sufiĉa. Bone, do nun mi devas trovi novan loĝanton. Mi povas simple klaki ĉi tiun. Aloysius Spack estas 47-jaraĝa kuracisto. Kio estas la vorto? Oh jes, estas koro ĉirurgo fakte fama, kiu serĉas longdaŭran domon kiu estas kaj oni ĉu estas garanti? Oni garantas ke li estos bona deca, fakte en ĉi tiu kunteksto deca ja funkcias, deca enloĝanto. Bone, do jen Aloysius. Ok, do nun mi supozas unue mi devas denove foki al la ministrejo. Ĉu tio estas Aloysius alvenanta? Jes, mi rekonas lin. Li havas kelkajn dosierojn. Ok, mi devas voki denove. Mi esperas ke baldaŭ mi povas simple fari mian propran aferon. Raporti pri mia farendaĵo. Mi sukcesis denove kaj mi akiras kelkajn monerojn kaj reputacipointojn. Tio bonas. Do se mi maltrafas vokon de la ministrejo, ankaŭ tiam mi devas pagi etan monpunon. Do mi ĉiam devas esti en mia apartamento kaj respondi la telefonon kiam ĝi sonoras, eĉ se mi mortas. Ĉu mi komprenas? Jes, mi komprenas. Kaj vi forigis la kontraŭleĝuloj, la kontraŭleĝulo. Nun kontrolu la opiniojn de la enloĝantoj pri Shima. Ĉu Shima estis tiu homo kiu mi... Ne, tiu ne estis Shima. Do tio devas esti alia homo kiu ankoraŭ vivas ĉi tie, eble. Kiu ankoraŭ loĝas ĉi tie. Do mi devas kontroli kion pensas aliaj homoj pri li, kaj dokumenti siajn trajtojn post kiam mi estas preta. Ek! Ok, do bone, do mi devas esti tiam en mia apartamento, sed mi ankaŭ devas instali kameraojn, do mi ne povas. Jen, Aloysius eniras sian novan domon.
Oh, kion signifas tio? Oh, ok, do estas alia en farendajo en kaj mi devas fari ilin en ĉi tiu tempo, sane, kaj en la tempo. Ok, kaj mi devas paroli pri Klaus Schimmer.